Nej txawm yuav caum ua kuv tsis hais tias yuav tau txeeb peb peb tus poj niam rov qab no puas yog? Tiam sis hais qhia rau nej paub hais tias ntawm peb peb tus poj niam txawm li cas los peb txiv twb coj los rau peb lawm, peb yeej tsis muaj hnub yuav tso nrog nej mus li lawm. Qhov zoo tshaj ces nej kav tsij khiav mus tsev xwb na, yog tsis li ntawd ces nej txhob tu siab rau peb na. Hais qhia rau nej hais tias ntawm peb yeej tsis tau ntshai nej peb tus neeg zoo li ntawd nej ko li. Qhov zoo tshaj ces nej kav tsij khiav mus tsev xwb, yog tsis li ntawd ces nej tsis txhob xav hais tias peb siab phem no na, kav tsij khiav mus. Nej hais tias peb tus ntxhais ntawd yog nej poj niam no, yog nej poj niam tau li cas? Peb tus ntxhais ntawd yog txiv huab tais qab teb peb tus ntxhais xwb, nej los hu tau tias nej tus poj niam tau li cas? Ntshai lawm ces nej kav tsij tso peb tus ntxhais ntawd zoo zoo nrog peb mus tsev xwb, yog tias tsis li ntawd nej tsis txhob xav hais tias peb cov no yog nej siab phem thiab no na. Ib sab muab suav kiag hais tias peb yuav tsum rov qab tso peb tus ntxhais ntawd nrog nej mus. Yog hais tias nej yuav coj mus ces nej yuav tsum hla kom dhau peb peb tug ntawm no tso, seb nej cov neeg no koj ho yuav muaj peev xwm npaum li cas. Cov ntxhais no kuj txawm hais rau lawv hais tias, nej sawv daws cia li tsum tam sim no, tsis txhob sib ntaus li ntawm nej ko lawm, yog muaj dab tsi los ua zoo sib tham es tsis txhob sib ntaus li ntawm nej ko. Tiam sis mas lawv yeej tsis tsum li, lawv yeej sib ntaus lawm xwb. Ces kuj ua rau huab tais Nyav peb tug tub los kuj tshuaj mob tag li lawm thiab. Thaum huab tais Nyav peb tus tub tshuaj mob tag lawm ces peb tus ntxhais no ntsia tias peb tus tub cas muaj peev xwm kawg li. Ces yawg Nyav kuj txawm los txog, yawg Nyav kuj txawm qw hais tias, nej cia li tso kuv peb tus tub tam sim no, yog tsis li ntawd peb tus ntxhais no yuav tsum tuag thiab xwb. Yog hais tias tsis xav kom cov ntxhais no tuag ces kav tsij tso kuv peb tus tub los tam sim no. Thaum yawg Nyav hais li no lawm ces ua rau cov tub no kuj xav tias tsam Nyav ua cas rau cov ntxhais ces kuj ua rau lawv tsis nco qab faj ces Nyav peb tus tub kuj txawm muab lawv tuam los yog ntaus poob qab tsua tas lawm. Tsis paub hais tias xyov lawv poob mus lawm ces xyov lawv yuav ciaj los yuav tuag li. Li saib mus seb peb tus tub no puas yuav tuag li cas los thiab seb puas yuav tau pab tau yawg huab tais peb tug ntxhais lawm na. Kuj txawm tsis ua cas rau cov ntxhais thiab kuj rov qab muab cov ntxhais tso mus lawm hauv av lawm xwb, tiam sis cov ntxhais kuj ntshai kawg nkaus li. Kuj txawm tau hais tias cov me ntxhais, nej tsis txhob ntshai kuv na, kuv tsis ua li cas rau nej. Puag ta kuv ua no vim hais tias kuv xav ua kom lawv peb tug tub ntawd kom txhob coj tau nej mus xwb. Hais mus txog ntawm Nuj Kim thiab Nuj Sua thiab Nplooj lawv lub zos ces lawv niam lawv txiv kuj txawm hais tias, cas tam no es tsis pom peb cov me tub los li, puas yog hais tias ua li cas rau lawv lawm, cas lawv txhawj luaj li os me koj txiv. Kuv txhawj lawv heev li os me koj txiv. Koj niam, koj tsis txhob txhawj thiab os, tej zaum yog ib cov me tub lawv tseem tsis tau hauj lwm tiav, lawv tseem tsis tau los xwb, koj xav dab tsi ntau na, es kav tsij ua lub siab loj. Kuj txawm tau hais tias cov me tub, nej kav tsij coj peb tus ntxhais no mus nawb, yog hais tias tsis li ntawd ib tsam ces ho muaj neeg rov qab tuaj thiab. Ces yawg Nyav kuj txawm ya rov qab mus nyob rau nws lub teb chaws lawm xwb. Thaum yawg Nyav mus lawm ces lawv kuj txawm tau taug taug kev mus txog ntawm ib lub pob tsuas ces cov ntxhais no ntsia cas ho muaj ib lub pob tsuas nyob rau hauv ces lawv kuj tau txiav txim siab hais tias peb yuav tsum tau nrhiav lub pob tsuas mus no lawm hauv lawm xwb, txawm hais tias ciaj thiab tuag los kav liam peb zoo tshaj qhov peb puas nrog lawv nyob. Ces lawv kuj txawm tau dhia mus rau hauv lub qab pob tsuas lawm ces tshuav cov tub ntsia cia lawm xwb. Lawv dhia mus rau hauv qab pob tsuas tiam sis ho muaj ob tug nkauj npauj npaim no los pab tau lawv ces ob tug nkauj npauj npaim no thiaj hais tias cov me niam hluas, yog nej yuav mus dab tsi cas nej ho lam dhia pob tsuas li ntawd na? Lawv kuj txawm teb hais tias ob tug me niam laus, twb yog hais tias txiv huab tais Nyav muab peb ntes los lawm ces muaj peb tus nus tuaj pab peb, tiam sis mas lawv ho muab tua poob tag lawm ces peb thiaj txiav txim siab dhia los xwb os. Li ntawd los cov niam hluas, yog hais tias li ntawd no ces nej kav tsij Rov qab mus tsev xwb os nawb, es tsis txhob dhia lawm. Zaum no teeb tiag nej muaj mob kawg thiaj los ntsib wb, yog tsis li ntawd xyov nej zoo li cas li lawm. Kuj ua rau lawv peb tus ntxhais no xav dheev txog hais tias ua yog kawg lawm, peb twb nqa tau peb cov ris tuaj thiab sav, yog li ntawd no peb tsis txhob maj mus tsev ces peb mam li ya mus nrhiav seb peb tus nus ntawd zoo li cas lawm xwb os. Peb tus ntxhais no kuj txawm hais tias ua tsaug ntau ob tug niam laus, twb yog tias muaj nej thiaj pab tau peb. Ob tug nkauj npauj npaim kuj txawm teb hais tias tsis ua li cas cov niam hluas, txawm li cas los wb twb pab tau nej lawm ces yog hais tias yuav nej mus qhov twg no los ua saib thiab na, yog li ntawd ces wb mus lawm. Ces ob tug nkauj npauj npaim kuj txawm tau tawm mus lawm ces kuj tshuav lawv peb tus ntxhais nyob no nyob lawm xwb ces lawv kuj txawm cia li thau lawv cov ris los lawm. Ces lawv kuj txawm tham hais tias peb yuav tau sib faib kev mus nrhiav lawm seb leej twg xub pom. Cov tooj no kuj tso mob yam sab kawg nkaus li, tiam sis mas lawv kuj tseem tsis tau ua li cas thiab. Nyob li ntawm peb tug ntxhais ces lawv kuj tseem rau siab ntso mus nrhiav seb peb tus tub ntawd nyob rau qhov twg lawm thiab lawv puas tau ua li cas. Lawv kuj txawm tau mus nrhiav nrhiav peb tus tub ntawd lawm, tiam sis mas tus ntxhais uas hu ua tias Kab Npauj no nws kuj txawm yog tus uas xub mus ntsib ua ntej. Thaum Kab Npauj pom lawm Kab Npauj kuj mob siab kawg, Kab Npauj hais tias, Tus nus, koj puas li cas na? Cas koj sab luaj li na? Koj puas li cas? Nyob li ntawm Nkauj Se no Nkauj Se kuj pom lawm thiab, tiam sis mas tus nus no sab kawg nkaus li ua rau yeej teb tsis tau Nkauj Se ib los li. Nkauj Se txawm hu npaum cas los nws yeej teb tsis tau Nkauj Se ib los li. Nyob li ntawm Hli Ntsa ces tus tub no yeej sab kawg nkaus li, kuj ua rau Hli Ntsa mob siab kawg nkaus li ces Hli Ntsa kuj hais tias, Kuv yuav tsum coj koj mus kho kom tau xwb. Nyob li ntawm Nyab peb tug tub ces kuj txawm los zaum ntawm no kuj txawm los tham hais tias yog vim li cas cov ntxhais no lawv ho txawm txiv siab li ntawd. Txhais tau hais tias lawv yeej tsis hlub tsis nyiam peb tiag tiag. Txawm li cas los peb yuav tsum tau mus nrhiav saib lawv mus rau qhov twg lawm thiab saib lawv puas tau ua li cas xwb. Li ntawm Nplooj ces thaum tus hluas nkauj hu ces Nplooj kuj tsim lawm thiab, tiam sis Nplooj kuj tsis hais lus li cas, tiam sis nws kuj zoo siab kawg hais tias tseem muaj tej tus hluas nkauj no tseem txhawj yus kawg li thiab. Tus nus, koj tsis sawv los tam sim no, sawv los na. Koj paub hais tias kuv txhawj koj heev li na, koj tsis sawv los. Cov ntxhais no kuj txawm muab lawv peb tus tub no hu hu txog thaum kawg kuj ua rau peb tus tub no kuj tau tsim rov qab los lawm thiab. Kuj zoo siab qhov hais tias lawv tseem tsis tau ua li cas, yog hais tias tsis li ntawd ces xyov yuav zoo li cas li lawm. Nyob li ntawm Nyab peb tus tub ces kuj txawm tau nqis los txog hauv lub qab pob tsuas no lawm, lawv kuj txawm los nrhiav nrhiav ces ho tsis pom peb tus ntxhais ntawd nyob qhov twg ces lawv kuj txawm hais tias tsis pom lub cev nyob qhov twg li no, txhais tau hais tias lawv kuj tsis tau li cas, yog li ntawd peb yuav tsum tau npaj siab nrhiav mus lawm yav tom ntej. Los txog hmo no kuj tsaus ntuj lawm, tiam sis mas lawv kuj tsis tau nyob ua ke vim hais tias lub pob tsuas ntawd loj loj thiab ces ua rau lawv nyias pub mus rau nyias ib sab lawm ces lawv thiaj li tsis tau sib ntsib nyob rau hmo no. Tiam sis zoo qhov hais tias peb tus ntxhais no mus nrhiav tau lawm ces lawv kuj txawm sib faib nyias nyob nyias li no vim hais tias lub pob tsuas ntawd loj loj dav dav ces lawv thiaj li tsis sib ntsib. Ces tag kis sawv ntxov ces lawv mam li sawv kev mus sib nrhiav lawm xwb. Li ntawm Nyab peb tus tub ces hmo no lawv kuj tuaj nrhiav cov ntxhais no ces lawv kuj los tsaus ntuj rau ntawm lub hav zoov no lawm thiab. Twb tsis muaj dab tsi los cas nim ua rau peb nim ntshai tag npaum thiab yom. Los txog thaum lawv noj hmo tas lawm ces kuj ua rau cov hluas nkauj no sab sab ces cov hluas nkauj kuj txawm tau pw tsaug zog lawm, ho cov tub ces lawv tseem tsis tau tsaug zog, vim hais tias lawv tias ntshai tsam muaj tsiaj phem los yog dab tsi los ua li cas rau lawv ces lawv kuj txawm tsis tau tsaug zog ces lawv kuj txawm tau zaum ze ze ntawm ib sab los ua tus hluas nkauj luag lawm xwb. Tsam ces ho muaj neeg phem los yog muaj tsiaj phem dab tsi los ua phem rau cov hluas nkauj ces lawv thiaj li tau zaum ti ti li no ntawm cov hluas nkauj ib sab thiaj li los ntsia ntsia cov hluas nkauj lawm. Nyob li ntawm Nplooj no kuj sab sab ces kuj ua rau nws los kuj cia li tsawg tsawg zog ces nws kuj txawm cia li tau tsawg zog ntawm tus hluas nkauj no ib sab lawm thiab xwb. Kuv xav hais tias ces tag kis ces peb tsis txhob nyob ntawm no lawm, peb kav tsij mus tsev lawm xwb. Yog hais tias peb nyob li no xyov yuav muaj dab tsi yuav tshwm sim rau peb dab tsi ntxiv los kuj paub tsis tau li, tiam sis zoo qhov hais tias peb kuj los kuj ntaus yeej tus liab ntawd lawm thiab, yog tsis li ntawd xyov peb zoo li cas li lawm. Tshwj xeeb tshaj plaws ntshe txij no mus ces tsum tau ceev faj kom ntau tshaj no.